cubiri gitariki ya 5 kwezi kandi kwa kane mwaka wa 2025 bamwita Mugani Dezeke cyangwa se Big Fizzo kuba muri Bad Boy niyo yakoze kino giteramo ariko kandi byaratangaje abantu benshi Gusto Melanin Boy bati nta wundi muri mvinga mu Burundi ashobora kuba ari serious nka Gusto kubona ko ashobora kuba ari giteramo kandi giteramo nako azoba ari mu mugabo ntihabe ico bita amapost ya coming soon narabivuze uheruka Big Fizzo yarahamagaye Melanin Boy akoresheje imvuga agira ati Melanin Boy we ayu ariko abantu benshi ntibabitahuye ndavuga ati ko biri kose ni giteramo ashobora kuba agiye gukorana canke n'indirimbo canke n'amasanamu ashobora kuba agiye gukorwa indirimbo ni we nshaka ya Gusto ari kumwe na ya Mugani Dezeke ari kumwe na Gusto bakoranye kandi nka collab ndibona ko ari nimwe mu ndirimbo zakunzwe muri album ya Big Fizzo yose shaka ari mu ndirimbo zagiye ziraja ku mwanya yaba ku mbuga zinazo muziki ndetse no ku mbuga nka YouTube n'ahandi ariko bwana Rubamba dushaka kuza kwa kino kintu uko biri kose hari ikintu twize ko tuganira ko na wewe turavuga ati mbega Gusto yo ashaka kuba yari mu giteramo kuba yagiye mu giteramo yari mu nteguro z'abakora igiteramo mbega nimba yari mu nteguro ntiyarishwe kugira ngo ntakore promotion y'igiteramo naho tubigarutse ko mutwihanganira nabo bari kuri FM ariko biraryoshe cyane gutahura ikintu mu gihe Gusto wewe atamuntu nimwe yigize amenyesha ko agiye gufata urugendo yerekeza hanze y'igihugu atanumwe yigize amenya kandi igihugu ashobora kuba yerekeje mu kiretse wo baganira ni box aramenya ati bwo riko Gusto agiye mu gihugu ca Uganda muri Kampala ariko gwabaye urugendo rwiza cyane muri rusange ko byagenze ariko byaragaragaye neza ko agishika yamaze kuba afatana n'abateguye ibiteramo byabereye mu gihugu ca Uganda ubona ko yarasanzwe ariko n'uwo wateguye igiteramo aranabona kandi n'uwo bita Mugani Dezeke Big Fizzo maze baja kuri stage bakora igiteramo nkuko bari babiteguye ubona ko bagize ama performance ameze neza cyane bwana Rubamba yasumuge bateri bake rero bari barindiriye barabe igiteramo kizotuma Melanin Boy avanga mu gihugu cacu c'u Burundi hama kikamuha amahirwe yo kuri indege gutyo akagenda nawe nk'abandi bose byarabaye kabisa abatari bake bari biteze yuko umusi vyoba ngo bari umusi Melanin Boy nkekazuba yambara igitenge hariya bari umusi kabisa Melanin Boy azogaragaza umunezero bari umusi Melanin Boy nkekazuhamagara amamiti canke amarado n'ibigenda bitandukanye hama bibwa ati nduri indege ndagiye abatari bake bari bazi uko biza muri ubwo buryo muga ku nshuro we ya mbere icatangaje abatari bake toza kwa murongo namwe mu gico uyivuzeko Melanin Boy nitwigeze tumenya ukuntu uri indege twabonye ifoto imwe rukumbi yonyene itwa ko yamaze kuba nashika muri Uganda aho byateganije yuko akora so ari kumwe na Big Fizzo igitangaje bwana Ego Burundi ushobora kwibaza nandi bose bari kubaribaza kano kanya ni Melanin Boy ubona yuko yagiye muri show yahamagawe nko kuri statut na mugenzi we Big Fizzo ariko icagiye gutangaza abantu bacibaza kubeka Melanin Boy atigeze agaragara kuri afise nimba bamwe bakavuga ati nimba koko yo batisabiye yatigezwa kugaragara kuri cover bisigure ko yari kuba yagize gute yahembwe nyimba naho yarisabiye tibirumvikana atigezwa kugenda kigengegenge hama agashikayo muri ubwo buryo nkacangira nkuko unye nimba yarisabiye canke nyimba atahembwe nyimba atage kuri cover nkuko twabibonye Melanin Boy eske ari guperforminga canke ari kwipowera hama akagaragara nko yagiye muri show nk'abatumire canke akagaragara nk'warahawe iteka ridasanzwe ryo kwicara muri evenement uko biri kose bwana Rubambo tubisanamu yuko Gusto Melanin Boy ashobora kuba yagiye mu gihe yafashe indege yerekeza hanze y'igihugu ku mpamvu nyamukuru yo gukora amasanamu y'indirimbo yakoranye na Big Fizzo turiye kubishira muri gahunda yuko yaragiye gukora igiteramo giye kugikora mu gihe bakurishe haba hariho impande z'uko ushaka kubakorera promotion y'igiteramo cabo nanagiye hari muri Afrika byari byose ko abantu bashaka kujayo byoroshe kandi ko abanyarwanda bashaka kujayo byoroshe kandi abavuye mu bihugu bitandukanye bashaka kuza mu kiro giteramo cyabere mu gihugu ca Uganda kugerekezo rya 20 umwaka wa 2025 muri Ndamukiza ariko kandi byaragaragaye nabo kundi kuntu kuko benshi bavuga ati ko biri kose Gusto ashobora kuba yahamagawe surprise ego birumvikana ariko kandi twisunze apere yabaye ya Big Fizzo ayerekeza kuri Gusto bigaragaza ko hari ikintu yamuhamagariye naho Gusto atari bwamwishura ko biri kose confirmation ya Gusto ashobora kuba yakoze vuba ya kino giteramo canke tubisanamu yuko Gusto ashobora kuba ari umwe mu bari bagiye gukora amasanamu y'indirimbo yakoranye na Big Fizzo niwe nshaka maze Big Fizzo agira ati uko biri kose mwana wa mama nyimba waje nganga abafise igiteramo nawe urafise uburenganzira bwo guperforminga nimba naho biruko Gusto yarahembwe canke
amasezerano yo gukora igiteramo ahagaze kuri we na Big Fizzo ko igiteramo cyari cyateguwe na Marumba Entertainment kitateguwe na Bantu Boy Entertainment hakaba harimo na logo ya Mahiki ariko kandi ni biza kuba bifise indi sanamu mu gihe bishobora kuba biriko birabazwa cyane kuri Gusto hamwe amasaramu y'indirimbo batoboneka y'indirimbo niwe nshaka bizotanga ikindi cigwa canke iyindi sanamu yuko Gusto ashobora kuba yagiye mu giteramo atarishwe icambere canke ashobora kuba yagiye mu giteramo nimba yararishwe naho akanga gukora promotion abamurishe ko gukora kava y'igiteramo nayo ni sanamu ku muririmbyi hanze y'igihugu ubundi bwana Ego Burundi je nashimye gusa ko mugani yamuhokoneseje arakura isaha nziza yiwe yaguze amamiliyoni yiwe arayimwambika Melanie Boy aravuga ngo thank you Big Fizzo for the watch kama isaha nziza cyane gose isa nayo ikunda kabisa ya yindi ariko ubundi bwana Rubambo je nibaza ko Big Fizzo yarakoze ibintu byinshi ngaha mu Burundi nibaza ko niyo muririmbyi tuzaza kuza ku mateka yiwe bimwe mu byagiye aravuga bice mu kiganiro yakoranye nawe mu binyamakuru kiva mu gihugu cy'u Rwanda nibaza ko za kubicira ku mayangi vyabaye n'amakuru menshi yagiye aratanga ku barimvyi batandukanye harimo na Bakidumu Kibido harimo bacaga onako ba Dogo n'abandi benshi batandukanye ba Davido ariko kandi mudukundire dusa n'abakuru tino switch twibukanye neza ko uko biri kose haraje n'igihe wanashima indirimbo za Love Music zaravuye ku rubuga rwabo rwa YouTube nshaka kuvuga ko Melanie Boy numwe mu bantu burya bakunda kunyegeza ibintu vyiwe ariko kandi akabinyegeza muri indi system kuko tuvuga indirimbo jana nanje amaze kubinashaka kuvuga gwimaze ko iminsi ine bwana Ego Burundi ntuvyibagire nije ndiko ndaza ko kubera ko Gusto ari numwe mu bantu banyegeza ibintu vyiwe ubu tuvugana nkuko bivuze akaba yamaze gufata indirimbo ya Fernand no yita Fernand ari kumwe nawe kuko nyimba bari kumwe ni ya Fernand ari kumwe na Melanie Boy voilà ndimi kozwe amasarame maze iragaruka mu gihe izindi zafuswe maze za kuri YouTube bivuze ko ashaka kuba na system Gusto yakoze kugira ngo nage n'abantu bamumenyera bumve ko Gusto atoba hababukiye kuri indege wacha akoresha amakava canke basi yoba aciye abiyemera ko nuko agiye kuri indege ariko nibaza ko byari bikenewe cyane ukoze igiteramo hanze y'igihugu ko na Renoji akoze igiteramo yikora Dubai maze arakoresha amakava kandi yari kava ubona ko yari fisanamu nziza cyane maze akora igiteramo cyabaye Dubai ariko Jesse no haririra cyangwa nemerazanye na Gusto ko ashaka kuja mu giteramo kibereye hanze y'igihugu inifo ashaka kuri indege n'ibintu bisanzwe ariko yari gukoresha kava nimba baramurica ariko agakora icyo bita promotion y'ama coming soon y'indirimbo bariko ndako igiteramo bariko promoting agiye baja gukora cyabire mu gihugu cya Uganda hari Kampala ari kumwe na Big Fizzo Niko nuko bimeze ako kandi bwana Ego Burundi tugende tuyahuza na bimwe mu byo Big Fizzo arashikije ku kinyamakuru byananze ubuzima bwibona ko yagarutse kuri biography cyane gose ubuzima bwiwe hariho rero bumwe mu amwe mu majambo mato twagiye turabahitiramwe ubona ko yagiye aragaruka cyane kandi namwebwe mwagiye murayibazaho byinshi cyane gose nibaza ko twoca tugenda tukayarabira ku ruhande kugira ngo tuce tubana n'umurongo wa telefone mu gice mu yavuzeko mamwe no mu majambo Big Fizzo yatangaje ku kinyamakuru ucongaho nyaha kujya mu Rwanda yarashimye cyane gose Mutama Kidumu aho yavuze ati inyuma yuko jewe ntanguye ndi mu danseur nima yako kandi ntanguye ndi umuririmbyi nshaka kuvyifatira mu bintu bwite nagiye guhura na Mutama Kidumu ubona ko yaraba muri Kenya hama Kidumu aranshima arankunda arasubira iwabo arambwira ati jewe ndagukeneye Kenya niwaza muri Kenya ndakwemere ko nzokora indirimbo ushaka zose Big Fizzo rero yamananija yemeza yuko yahavuye asimbira mu gihugu ca Kenya aho byamugoye gushikaho kandi yavuze ati je nahagiye umwaka wose maze ubuzima bwanje ngeze mu Rwanda mera nk'ubwistopye gatoya aho yahise akora neza neza akazi ko kudandaza ko kumwa yasa yagiye aho yakoze akazi ko kumwa imishatsi kimwe mu bintu yavuze yatangaje byakoze ku mutima wanje ni kare akantu ko kuba yarahasorinze bwana ko kuba yarahasorinze ayavuze ati jewe ndiko ndakorera itiki zonshikana muri Kenya kwa Kidumu jewe ndibuka ndiko ndamwa natinya kurya amahera hama nkaca mfata ibitumbura nkabikoresha amazi arimwo isukari ni Big Fizzo ubona ko izino message yagiye atanga biciye mu kiganiro yagiye arakora agikoranye n'umwe mu bamenyeshamakuru kuva mu gihugu cy'u Rwanda ndabibutse ko igikorwa cyabaye buca akora igiteramo cyabereye mu gihugu cya Uganda kandi ariko ni Big Fizzo n'ubashingira intaho bita Kidumu Kibido
aremeza neza ko ari umuntu yatangiye kumwinjiza muri studio bagiye gukora indirimbo biciye mu kiganiro yakoze. Big Fizzo message yatanze yaragize neza ko yakora ibiteramo maze agahabwa lift nabo agiye guteramisha. Mu yandi majambo yaje gukora igiteramo atagira déplacement maze akaja mu giteramo abo agiye gutambisha mu giteramo cyangwa gutambisha mu giteramo akaba ari wamuha lift maze bagashika imbere mu giteramo bagashika rimwe n'abamuhaye lift. Nk'uko Bamba yavuze yaratanze message ko yanabaye n'umukwaferi ngaho mu gihugu cy'u Rwanda ariko benshi batabizi. Akanyishiro ntukazi akanyishiro ni kujya kuntu yashitse yagiye afite amafaranga abandanije urugendo avuye mu Rwanda hamageze i Nairobi ageze i Nairobi bahita baramwambura baramwiba ibyangombwa byose amafaranga byangombwa byose biragenda. Ikindi kintu cyanagaje bimaze kugenda ndacakubwiye bimaze kugenda yabanije avuga ati nagize nkuko nyindonka chance yo guhura nande na Chameleone rero arambona avuga ati sindagusiga ngaha bwana Big Fizzo ati ndamubwira ati je nawe utansiga ngaha ikintu tokwirengagiza n'igiki ntiwirengagize ko ibyangombwa byanje byose byatakaye nkagenda jewe harababa yacavuga ati nta gihugu na kimwe kitamwa amanyanga naco nigeze mbona kura ntahura ati nta gihugu kitabamwo amanyanga kareka kuba menshi gusa jewe Chameleone yaciye ampa ibyangombwa bya Mayanja ni petit frère wa Chameleone nivyo nuriye ku imodoka ndagenda bwana Chameleone yarazije programme nyifitiye kandi naye narabuze kidumu telefone bari barayivye kuravyumva telefone bari baragize gute bari barayivye mugabo avuga ati je Chameleone namurose nk'Imana kuko tugezeyo ati tugezeyo nasanze Chameleone agiye kubicara mu kabare atarazi ko kiduma rikavugirizamo ati hamanza mbona kiduma araje ari namaravuga ngo Big Fizzo hagurukura mutse abantu nagize gute nakubonye ivyari bizwi yuko Big Fizzo ntiyarazi kahureho na kidumu ako kandi kidumu ntiyarazi yuko Big Fizzo yamubuze bahura nkuko hamaca mutana amubwira ati cha wicara ukora amahiti aca mukura amahiti ashika 3 amahiti yahise avuga ati genda tashe mu Burundi nagafasha kanu kanangaje kuri Big Fizzo kuva mu gihugu cy'u Burundi werekeza mu gihugu cya Kenya Nairobi namaguru umwaka wose Big Fizzo yerekeza mu gihugu cya Kenya akagenda n'amaguru nkore mugani Desire nivyo kwamatubwira baririmbyi ngaye wacu mwe mupunguza ifyeri uyu muziki abana b'abantu bawugwanira umundi ariko nabwiye muri beraho kidumu kibido asumvye imyaka 9 Big Fizzo mu itangura ry'umuziki nakabasubiremo neza kidumu kibido asumvya imyaka 9 Big Fizzo mu itangura ry'umuziki bisigura ko ubu tuvugana kidumu yatanga umuziki afite imyaka 10 Big Fizzo atanga umuziki afite imyaka 19 ubu tuvugana Big Fizzo aremeza ko afite imyaka 47 mwani majambo ugaca uba ufise imyaka 27 uvuga ngo umurezande urafise amahiti ngo amaradiyo niyo gushira hasi unamuntu yo gushira hasi unakinyamakuru wo kwitaba iradiyo ukayifatira mu gahanga ugaca ufata ama award ukavuga ngo ama award ngo ntibazosoye kunshiramwo ngo namarona n'ibindi wishakiye mbaye mugani ngo mbaye munago ukarundumuka amajambo ukarundumura ugashira ngaho ukagira iki nurarara hanze kubw'umuziki cyangwa ugenda n'amaguru uragenda umwaka wose nta nindi uragenda n'amaguru kubw'umuziki cyangwa uhabwe rifite n'umuntu ugiye guteramisha mu giteramo voilà Fizzo we waramba abananya avuga ati jewe no mukuva Kenya ngaruka mu Burundi waranyivye ivyangombwa byose na Fabrice ibindi nurira indege kinamye niyumvira ati ngiyo baza kumfata aho vyari guca bigenda gute izo kandi ntizirakubako nakisanga na kimwe kirakwako c'ubuzima bwo mu muziki gacugenda umeze nkuko oya nuko umuziki bamwe mubona utangura bari ku mashuri Big Fizzo yavuze ati jewe amashuri yarananiye kubw'umuziki maze n'ivyo rakoze nabikora inyuma y'umuziki kuko nakongera umwaka wose nerekeza mu gihugu cya Nairobi kuko wavuga ati jewe kugira ngo nshike no mu Rwanda cabaye ikibazo kinini cyane cabaye ibiskanga kubera ko Big Fizzo wavuga ati jewe muhiri wacu nova ko nari umwana w'Kinege umwana wa mbere yankurikiye mfise imyaka ingahe 16 19 nako hareze imyaka 19 atamwana ari nyuma yiwe aramukurikira hari abantu rero bakunda kwihenda ku bantu Big Fizzo ashobora kuba avukira Big Fizzo avukira hehe mu Bwiza voilà niho Big Fizzo avukira
aho hepfo mu bwiza. Ivyo bibaye mu gihe bwana Ego Burundi abatari bake bamavuga kavuka mu Rumonge abandi bakavuka imakamba yahitangiye umuco ubwe baravuga ati je mvuka hehe mu bwiza. Big Fizzo mutamwihenda ko avuka mu bwiza mu gisagara cya Bujumbura, niho umusaza hariya Big Fizzo avuka. Anyway, amajambo amwe akomeye cyane Big Fizzo ashikirije nuko ari umwe mu ma creator bo mu gihe wa hip hop ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe benshi bavuga ngo je nazanye hip hop, ariko kandi icyo gihe yavuze ko Big Fizzo hari mu mwaka wa 2000. ubundi umwaka wa 2000 ngaha arabamenyesha ko batari bwavuke, kandi abarimvyi ngaha batari bwavuka. Ayo manyama nayiki ngo abarimvyi nico kintu nanje namye nayiki abarimvyi baba new generation. Uno munsi uravyuka ukaribwa gutanga challenge ya rap canke y'indimbo ya rap wasohoye ariyo yose, gacha wumva kumengura ingangari cyangwa cy'indimbo ya Big Fizzo. Uturindiye ko Big Fizzo azundi muntu amukonkiansa canke amuchallenge avuga ati warabese nuri content creator wa rap mu Burundi. Ukavuga ati jewe rap ya mbere nasohoye mu mwaka wa 2000 Rubambo ngaha mu Burundi. Kuvuga ngo indirimbo ya rap ya mbere ya Fizzo imaze imyaka 25 mu 2025. Ubu tuvugana muri 2000 hari abarimvyi batari bwagire gute, batari bwavuke. Apana kurapura gusa, batari bwavuke muri new generation. Abatari bwarapure hariho n'abandi bake baziniwe biva niyo bica, ahubwo n'abandi bavyo batari bwahuye, ahubwo bari muri primaire. Ubwo tuvugana ukabona hangaye Big Fizzo the Legend, umurigent yatanga umuziki afite imyaka 19 agaca yataka na Big Fizzo no gusumbya hip hop teka. Ubundi yani wacu bwana Ego Burundi niho honyine namanda yivuga tutazi kugira guha amasugwe yiwe umuntu akiriho. Je ngirageje kuraba kiriya kinyamakuru baganiriye, nkagerageza no kumviza n'ukuntu bamwakiriye n'ukuntu nawe nyene yari yishimiye kugana na Ruriya mumenyesha makuru. Ni ikintu kidasanzwe nabonye dushobora kuba tubuze ngahe wacu. Nibajije kino kibazo kuba Big Fizzo yararetse abantu bakaja mu rujijo guko yavukiye i Bujumbura canke Makamba canke mu Rumonge. Kuba Big Fizzo yararetse abantu yamenye yuko yamaze imyaka 19 yivukana ari kinege canke atakuru canke akurikiwe. Yego cyane. Nibindi byinshi bigina bitandukaye. Kuba tanamwe bwatangaze ko yamaze umwaka mwibara bari karagenda. Hani wacu bien sûr. Nuko twoba tudakora neza kugira ngo abitubwire nuko atari bwagire ko iyo nkuru ayitanga ntihari bwagire. Mbega bimeze gute itangazamakuru ry'iwacu yifashe gute Rubambo? Big Fizzo afise amakuru menshi cyane kuri we ngaha mu gihugu cy'u Burundi. N'abarimvyi basi barahari, ariko nka new generation yose n'abarimvyi new generation bavuga ko bariko bakora umuziki, bavuga neza ko bariko bakora umuziki, bariko barasonza bariko baragira gute, kuko benshi bariko bakora umuziki basanze umuziki w'u Burundi wubatse. Cyebutse mu mbabari abarimvyi bamwe hari benshi basanga umuziki w'u Burundi wubatse, bagasanga ba Big Fizzo bande bari ba Misi ba Matata barawubatse, ba Kidumo wa Christophe Bangi baramaze kubaka umuziki mukawudugira ko nguruma ngo turaba legend. Big Fizzo ngo nimusenye ivyo twiyubakiye. Big Fizzo asigura neza ko ariko akora umuziki imisi yose nk'umwaka wose yafungura amazi ari mu isukari n'ibitumbura. Niyo message yatanze, amazi arimo ibisukari n'ibitumbura ngabo aba barimvya new generation nindafungura ivyo kubera ko yabuze amahirwe. Niyo bagiye ku mu matournage bagenda bafise amayoga aho gena bafise amaji. Ubu ko mugera mu matournage bafite amayoga n'amaji, umva Big Fizzo mudatandukanye cyane gose. Camuzana rero je n'amacanda bigira ko mvuga ati camuzana rero namwe haso zanyu mushire ngaha tuzi company za Big Fizzo, company za Big Fizzo amamuce muza kuvuga ngo twarubatse umuziki ngo turaba legend. Mwawubatse nkande habo nande hehe mwawubakishije ibiki. Ubundi nta makuru bafise. Ko turabahanura ati nimugende gake uko umusitare avuma cyangwa uko umusitare yaka uwoshaka bihuza nuko imbaburi zima kuko nayo nyene irakikagira gute ikaze. Urazi igituma rero niye Big Fizzo yatse arazima. Big Fizzo impamvu atazokwanga ngo yongera azime ni umwe mu ba legend bigeze kuba bahura n'amashago menshi mu muziki ndundi guhera mu mwaka wa 2000 wanashima guhera avant 2000. Umuziki we waramuruhije cyane mu yandi majambo, niyo mpamvu ntazosubira inyo. Hararabingi nga mu gice Burundi babwira gato Ego umuziki ari ama etape badasimba. Abarimvire benshi barabagize gute aya ama etape ya haso mugenda murasimba ngo nuko mufise amafaranga.